Peinung ramme wang ne ya da. Nangnui ne anui du luai mak di zai na, anui lei sui mei a da tat ku da. Ku meibe lei ze development lei. Meramme lei du luwang a di zai na ne, anui suatew sime, lik kau, dam kereu, ntua hang di kau du lu lau. Heu mak ti na anui du lu lau. Aize ne development lei. Meramme lei du luwang lei lu, anui sua ne sia. Anui sua ne heli hede lei tew si mak. Anui sua ne hangabi. Kesibe lei ze sambi. Meramme zat du lu ra di zai na luwang di ma luwang di me da. Lu dai ra ma ne i aize rang lei. Ku meibe lei ze development lei. Meram zat du luwang ra di zai na ne ping kau. Anui zat ge ga kau. Kaheube ge du, kesibe ge du, luwang lau. Hene anui heleume ramme lei ze, mei tat ra di zai na ne, ui, nti lang kau, Zeme ruagene, pesei kau nâu tew lau, e mak na, anui dage bam mai diak lau. Nangnui gu kesi kengeu ze pung tat su lau. Aize katingsiambe sam lei, leuse du, mi zat teleu mak dau lakbe ziegene, aige lei ze development bambe ze a hangge, sakpatbe ziegene rang ba gai lei.